El INE se muestra triunfalista en lo que respecta a la organización de la primera elección judicial. Hablamos de la organización. O sea, la parte operativa, logística que le toca al Instituto Nacional Electoral, podemos hablar de muy buenas cuentas. Pero no es capaz de saber si todo ese trabajo se traducirá en una alta participación ciudadana el 1 de junio. ¿Qué porcentaje de votación para usted sería suficiente para calificar este proceso como un éxito o un fracaso? Ay, esa sí me la pones muy difícil, porque no tengo parámetros. En entrevista con Uno TV, Norma de la Cruz, consejera integrante de la Comisión Temporal para la Elección Judicial, asegura que materiales, sistema de cómputo de los votos, funcionarios y observadores están listos. Tenemos ya el 99.9% de todo el funcionariado de casilla. Ya, con nombramientos. Para los cómputos distritales, por ejemplo, esto es nuevo. Vamos a facilitar que hay una transmisión en vivo de los cómputos a la hora de hablar de observadores electorales, que eso va a ser todo un tema. Recibimos más de 300,000 solicitudes y eso es inédito. Nunca habíamos tenido tantas solicitudes. Ya están acreditados 131,000. Afirma que el trabajo del INE se ha traducido en una cifra récord en visitas al portal Conóceles, Participa y Ubica. El 99.2% de las candidaturas subieron sus perfiles. Está ahí toda la información. Y hasta el 22 de mayo hemos recibido en el Conóceles 7,559,724 visitas. Y en promedio pasan entre 9 minutos. Haciendo su práctica. Y aunque son apenas 7 millones de un padrón electoral de casi 100 millones, la consejera se dice optimista. En el 2024, con 629 cargos a elección, el Conóceles solo lo visitó 4.5 millones. Pero en esta ocasión y votaron 61 millones. El próximo 1 de junio, el electorado irá a las urnas para elegir 881 cargos judiciales federales de la Suprema Corte de Justicia de la Nación, del Tribunal Electoral del Poder Judicial de la Federación, del Tribunal de Disciplina Judicial, así como magistraturas de circuito y jueces de distrito. Para lo anterior, poco más de 3,400 candidaturas hicieron campaña durante 60 días, un periodo que el INE tampoco se atreve a calificar. Pero en el objetivo simple de conocer a los candidatos y conocer sus propuestas, ¿esta campaña cumplió? Híjole, eso lo vamos a medir una vez que pase la elección. Con la jornada del 1 de junio y la calificación de la elección el 15 de junio, el INE habrá cumplido con la organización de una elección inédita. Y aunque no se atreve a adelantar un resultado, la consejera Norma de la Cruz advierte que pasada la jornada será necesaria una reforma a la reforma judicial. Que los procesos electorales en el 2027 no sean concurrentes. Con imágenes de Mario Rodríguez, con Uno, Agustín Velasco.